Tuhan dan ronga dibaga sa Tuhan ta Yesus Kristus tapasada roha do pikratna martanya kita. Dami ni debatana sumurung siyan sa luhut na roha. Ima mangaramo ati-ati roha do pikramuna. Dibagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Damang dainang hata ni debata nasartu hita dia pala partikianon. Dienek may siyan buku panurang Yesaya biddu 45. Amuka may siyan sada masohok may sa tuaya pitu odo hata ni Tuhan. So ngonodo hata ni Jehovah tu na minihanna tu si Sirus. Na utiop di tangan na siyamun papatuhon akka bangso parbigo di julona. Jala makarhari si jata siyan goting niya keraja. Mangukap di julona akka pitu dohok bahal. Unang hisu didapot. Aw mardala di jolom. Jala pahorno poko akka butul-butul. Ropuhakku ma akka pitu tobaga. Jala sigaku akka sorda bosi. Jala nehonokku ma diho arta akka na dialomohon. Doha homiton akka na tinabunihon. Asa ditadaho audo Jehovah. Dibatan Israel na majogarmo. Ala di Jacob na posoki. Do alan Israel na hupiliti ubayan na hujoho di guarmu. Pola marsahala guarmu hubayan. Tagan so ditadaho do piaw. Audo Jehovah. Jaladang adong be debata dukon yaw. Huhoho si doho. Tagan so ditadaho do piaw. Asa ditadahala akan nasiyan habisaran. Dosian hasudutan. Na so adong do debata. Dukon yaw. Audo Jehovah. Jala dukon yaw dang adong. Aw si jadi hatiuron do si topa haolomon. Si bahin hademeon do si topa hamagoan. Audo Jehovah. Si bahin saluhun nai. Ido yang go sahana. Damang dainang nenolonga dibaga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu hiado hita hilala dibagasan ngolutta. Diurupi jolma na so hita tadda. Manang diurupi dongan na so hita urupi. Somal do hurasa akka ulaw si songoni. Jala sarubang do parngolun na heata adopi tu parngolun ni bangso ni debata na dibagasan turpu jamitaw. Dung di paluas debata bangso na asing manaban bangso na disiala hatak kangon ni rohani bangso hidang olo mangoloy debata. Gabi marsi tahun do nasida. Gabi marhuy-huy nasida. Gabi ragam hamaolon. Na niadupan ni bangso ni debata. Ditiki gabi hatuban nasida. Di hutan na asing. Ima Babel. Alemar nigo do debata. Di padan nauniudukon debata. Tu si Abraham doho tu si Ishak. Suang songoni tu si Jacob. Padan ni debatai. Naikototong do makaholongi. Naikototong do mamasu-masu bangso na pinilik na. Nangpe bangsoi takang jala dang ulo manguloy debata. Dung terbuang bangsoi di Babel. Di pasa panurang Yesaya masa ada baga-baga ni debata. Nanayang pamason ni debata. Tu bangsoy. Naiko jalo ni bangsoy do haluaon na siya debata. Alay damang day na nalonga di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpuja mi taon na pinili ni debata sada raja Sileban. Ima sada raja Koresi dipilih debata, dipakai debata
Jala ibana gabi perhatian di debata nanaing paluahon bangsonai siya Babel. Ale gabi tubuh do suku-suku di bagasar wahado pikiran. Buasa ma dang bangso ni debata. Manang dang partugi niya ka bangso ni debata. Na dipake debata nanang paluahon ima bangsoy. Amangin nang saluhu nai adong dua rumang nanay ima parsiajarata. Na parjolo umat Tuhan atau bangsa pilihan Tuhan, relasi mereka dengan Allah sudah terputus. Keterputusan relasi itu dikarenakan bangsa itu atau para pemimpin-pemimpin bangsa itu sudinang ngalumlam guluna. Dang adong be natama dedo penidebata. Maka keterputusan relasi itu membuat mereka tidak layak memimpin bangsa itu sendiri. Yang kedua, nanang dohono ni debata, maruhaso do debata, margogo do debata, atau Allah berdaulat memakai siapapun untuk melepaskan umatnya. Ini mau mengatakan bahwa Allah manang debata na paluahon, manang debata na mamili bangsoi, debata na so adong tudosna dibadiko na kadebata kasiliban. Maka Allah mampu mengangkat siapapun, termasuk Raja Koresi. Ahma na dok debata di bagasu terpukon. Di dok debata do di bagasan ayat na parjolo songono do hata ni Jehovah tu na minihanna tu sisirus na hutiup di tangan na siamun patuhon aka bangso parbegu di jolona jala makarhar si jata sian gotin na karaja maukap di jolona aka pitu doh bahal unang hisu di dapot au mardala di jolom jala pahornopon aka butul-butul. Maka Allah mau mengatakan, Allah pertama sekali menguduskan, menjadikan manang mamilit Raja Siprus imasi Kores nanang gabi parhitian di bapak paluhau di mabangsa. Allah mau menjadikan dirinya sebagai sumber keselamatan satu-satunya dengan memakai otoritasnya, memakai orang lain. Alinda mengdaina nolongan di bagasa tuat Yesus Kristus. Di palua di batado ima bangsoi. Gabi marulupulo pima bangsoi di bata. Nah, nang pedang ditade si Kores di bata. Songon do ima di bagatan turpukon. Au do Jehovah jaladang adong be di bata dukun niau. Huho si doho tagan so ditadaho do piau. Allah juga mau memperkenalkan dirinya di satu sisi kepada bangsa lain. Kepada bangsa Persia. Manang di bagas turpuk jami tahun di dokod do ima bangsa Siprus. Jadi ada 3 huasun di debata na di patudo debata. Parjolo tu bangsona, paduahon ima tu bangso Babel, patuluhon ima tu bangso ima Siprus. Inilah kuasa Allah yang tidak terkira dan tiada tara. Nah, dihita damang daina nolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite turpuk jami taon adong piga-piga hal naik kusibotota di bagasan parngulota. Na parjulus sahali marhite-hite jami taon na nangima taparwahon dosa ng mga rajay ganup jolma mabahin hubungan do debata gabisiga. Atau dosa dan pemberontakan membuat relasi terputus dengan Allah. Ala nunga terputus relasi do debata, maka Allah menginginkan ada penghubung relasi itu supaya baik kembali.
Kalau di dalam konteks firman ini adalah Kores. Tapi di dalam kehidupan orang beriman sonario ima Yesus Kristus. Yesus Kristus anak ni debata, hidup perhitian ni debata, padenggat tengolu ni bangsoy. Padenggat tengolutta. Moloy ma dirajuman, sasitong nadang layak kita dulu di debata. Parangit tapi parangit na sudah dinggat do. Alay di patuduh debatado holong ni rohana. Di bagasan Yesus Kristus. Dipakai debatado Yesus Kristus si. Gabi perhitian na paluhok kita. Asa unang diuhum behita ala ni dosa. Alay asa gabi partigor hita hobartu ulaon. Nang pinatupan ni Yesus Kristus. Imana perjolo. Napaduahod damang dainang. Jami taon na nang mangajari tu hita. Molo o jahanna didok debata silion haluaon. Maka Allah manang debata budu mamakke i sebagai perhitian. Maka Bapak Ibu, molo budu ima debata mamakke salhuna gawe perhitian na patudun holong ni rohana. Olo do hita dipakai debata. Olo do hita gawe perhitian di debata. Olo do hita patudun holong ni debata. Songoni masih Kores i. Kodohonot tama manginang. Karena Allah adalah berdaulat untuk segala kehidupan kita. Punya kuasa. Nanaing patupahon akkaulaun na. Maka kita harus katakan. Pakai ma Tuhan. Gabe ula-ula nama tolpang dedopamu. Asa marhite hite hitang. Gabi di ida ganup humal yang ta balga do holong ni rohani di bata. Napatuluhon damang dainang sanhatan ni Tuhanon naing totong tiopot tagomos di bagasan parangolotta. Supaya ketika kita Tuhan pakai menjadi perpanjangan tanganna, unang adong bepaburnang-burnang diri. Kores, dia memang Tuhan pakai. Tetapi yang melepaskan bangsa itu bukan Kores. Allah sendiri. Kores menjadi hanya sebatas alatnya. Maka kita juga di dalam kehidupan harus kita katakan. Sumber kehidupan, sumber keselamatan, manang haluota holang di batas bindo. Alini yang manginang molotung pehita marhoi-hoi di bagasan parngoluan. So nedoko di buku Matius Roma hamunan naluja jalan nasorat. Tuau dok di bata, dok Yesus Kristus. Maka kita harus datang hulang tu Yesus Kristus dong. Dang ima tu portibio. Dang tua kagana-ganaan na adong. Napat puli sala manginang adong masa ada cerita. Di sada tiki adong may masa ada penginjil. Borhak may mana tu sada luat na sohea di jalan ibana do penang. Nah, dung piga-piga tahun liling na diluati ibana, gudang maaka jol mana porsea. Gudang maaka siuto ni matuhan. Musim ma kelaparan. Sudinang ma akka jol mana dong diluati. Stodong dalam nabi, manarut akan narekot dirina. Pada saat marsahi ma paddi tahun. Adong ma sada keluarga yang mengurupi. Ada dang keluarga Kristen. Dang ima naung majalo hata ni dibata. Naung dijami tao ni mapaditay. Didokon ma keluarga umma. Amang padita. Hubuam mahamu ima keluar seluaton. Marubat ima tu luak na asing. Alayam aham halus paditaon. Daw ikon ima porsia doaw ikon akkajon manang majalo barita nauli no pasahati do ima mabuanaw dibujuk dang olo lauma napadua hunungalam posi ima parnguli padita Roma musenang na asing hubuam maho amang padita marubatin na tong iroko ima padita daw pedek cerita mati mapaditay.
Baru pajuk pang may mana do imasuruan ni debata. Protes mapaditay. Do iba nama. Nunga marbalita na uliaw. Gudang do jol mana porsea. Alay debata. Buasa. Ditikim marsitaw no now. Dang di palua huaw. Dang ditugu huaw. Dang diubati huaw. Ahme do imasuruan ni debata mangalusi. Ragam do dipatupan ng palua hokko. Adong do ima naro mamakulingiho na manuguho ali do kokko dang oloho. Parhitiak ko do. Nadamang din na nalong di baga sa tuwata Yesus Kristus. Turpo jemita pesongon itu. Tuhan tidak menjadikan umat pilihannya sekalipun mereka umat pilihannya membebaskan umat itu. Tapi bangsa lain. Maka kita juga demikian. Jangan pernah tutup dirimu. Jangan pernah berpikir hanya satu kemungkinan. Yang membantu menolong dan menopang kehidupanmu hanya satu sukumu, satu imanmu dan lain sebagainya. Selaku orang yang beriman, na porsi ematu debata ikon masadarat do ragam do dipatu pa debata mengurupi jala paluhok kita. Bisa saja akan nasutatadda. Songon ima tudos na pinatupan ni Jesus di buku pada Nebarui. Adon piga-piga halak na di bagasan perdalanan mamereng jolma nauna rampok. Dang malim. Dang halak Yahudi. Ale justru halak Samaria do. Itu Tuhan pakai. Maka yang terpenting Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Dari ilustrasi itu kita mau belajar. Tapak ke diri tanah mengurupi dongata. Manang ICP. Dag ikon ni majol makaris de sabing na ikonurupata. Siapapun itu. Boleh kita bantu, boleh kita topang. Karena kita harus yakinkan bahwa diri kita. Perhatian di debata. Mengurupi na somargelo di bagasan parngoluon. Tiup debata. Haposi debata. Jala parade dirim. Patuduon harajam ni debata. Marhite-hite ulaon si ganupari. Amin martanya kita. Mauliate mau pasa rohan nami tuho ale debata Jehovah. Taruli do tutu kami marhite-hite hatam. Ajari tuha kami makangulun hatamo di bagas ang ulun nami. Asa totok kami gabi parhitiammu. Patudun holong ni roham diak kahumaliang nami. Mauliate Tuhan. Hodo debata haluan nami. Jalay kokodo uluan nami di bagas ang ulun nami si ganupari. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madamang day ng Tuhan mamasumaso.